ada brand apa lagi Mas? Kita ada dari Dexon. Ada Dexon. Ya, sama Digital Lock juga. Modelnya banyak kalau Dexon. Kalau Dexon ada 3 macam ya? Ya. Nah kalau yang ini, dari sini dia Mas ini bisa apa aja kalau ini? Sama kayak yang itu juga, cuman dia nggak ada fingerprint. Jadi Cuman untuk kode sama kunci manual aja. kunci manual, tetap harus ada kunci manual ya? Iya tetap. Kalau yang ini, nah ini best seller ya? Ya. Nah kalau ini apa nih? Sama juga? Sama ada fingerprint, kode pakai kartu juga. Wow, Ya, ini biasanya dekat. untuk di hotel ya? Ya bisa. Atau apartemen ya Ya. Mas ya? Dari brand Dexon ya? Dari brand Dexon. Oke, ini yang best seller nih Sobat Arsiko. Kalau Ya. materialnya pakai apa sih Mas kalau smart digital ini? Kalau ini dia bahannya ABS, ABS tuh apa? plastik ABS. Plastik ABS. Iya. Oh gitu. Jadi yang tahan juga ya akan Tahan. cuaca. Tahan cuaca. Oh gitu. Kena air gimana kalau kena air? Nah, air nggak apa-apa. Kena air Tapi gimana? jangan kalau Diguyur ciprat-ciprat juga aja, ya? ya.